بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أبناء التلاميذ الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا لهذا اليوم Unit 6 Lesson 2، Unit 6 Lesson 2، الوحدة السادسة، الدرس الثاني. In Pupil's Book، في كتاب التلميذ، page 76، page 76، صفحة 67. قلنا اسم الدرس دائما يكون فوق. The name of this lesson is Make it yourself. Make it yourself. Make it، اعملها أو اصنعها أو سويها بنفسك، yourself بنفسك. ده تلاحظ هنا عندنا track، هذا track 73، track 73. هنا listen to باسم and هبة. Listen to باسم and هبة. Listen يعني أصغي إلى باسم وهبة. هسه راح أشغل لك التسجيل الصوتي الخاص بالدرس. أرجو الانتباه على القراءة والتلفظ، لأن التلفظ هو التلفظ من أهل اللغة، اللغة الأم. رجاء الانتباه. Track 73. Listen to Basim and Hiba. This is our recipe for easy flatbread pizza. You can make it yourself. It's delicious. These are the ingredients you need. Remember that you must ask your parents before you cook anything or use knives. Easy flatbread pizza. Cooking time 10 to 15 minutes. Here are the ingredients you need. Flatbreads, half or one for each person. Grated cheese. Peeled and sliced onions. Sliced tomatoes. Green or black olives. Oil. If you like, you can add pepper, garlic, herbs. هسه بعد ما استمعنا للتسجيل، رجاء انتبه وياي، رجاء انتبه وياي، راح اقرا لك واترجم لك وافهمك. This is our recipe for easy flatbread pizza. This is our recipe for easy flatbread pizza. This is هذا، our recipe، recipe معناه مقادير، our recipe مقاديرنا، recipe مقادير، our recipe مقاديرنا، for easy flatbread pizza لطبق البيتزا، البيتزا، طبق بيتزا الخبز المسطح السهل أو طبق البيتزا السهل. Easy flatbread pizza. You can make it yourself. You can make it yourself. شوف هذه make it yourself. Make it yourself هذا اسم درسنا. You أنت، can تستطيع، make it أن تصنعها، تسويها، yourself بنفسك. It's delicious. It's delicious هو لذيذ على طبق البيتزا. These are the ingredients you need. These are the ingredients you need. These are هؤلاء أو هذني، the ingredients you need المكونات، ingredients ال ingredients، ingredients المكونات، you need اللي أنت تحتاجها. يقصد هنا راح يعطيك المكونات هذه اللي قرأها بالتسجيل، وهسه راح نقراها ونوضحها. Remember. that you must ask your parents before you cook anything or use knives. Remember that you must ask your parents before you cook anything or use knives. Remember، تذكر، that أنه، you must ask أنت يجب أن تسأل، your parents والديك. شوف هنا must مو should، قلنا must بمعنى الإلزام، يعني لازم، واجب عليك، غصبا عليك، مثل ما وضحنا بدروس سابقة. You must أنه يجب عليك، ask أن تسأل، your parents والديك، يعني تقولهم. هنا ال ask بمعنى أنه تسألهم، تقولهم. Before قبله، you cook anything قبل، you أنت، cook أن تطبخ، anything أي شيء، or use knives أو تستخدم السكاكين. يجب أن تخبر والديك قبل أن تطبخ أي شيء أو تستخدم use knives السكاكين. هسه هنا عندنا ال ingredients المكونات. Easy flat bread pizza، easy flat bread pizza قلنا معناها طبق البيتزا السهل، طبق البيتزا السهل أو طبق البيتزا، بيتزا الخبز السهلة. Cooking time، cooking time 10 to 15 minutes، cooking time 10 to 15 minutes. Cooking time وقت الطبخ. ده تلاحظ هنا مخلي لك ساعة، ايش قد وقت الطبخ؟ 10 من 10 to إلى 15 minutes 15 دقيقة. من وقت الطبخ من 10 إلى 15 دقيقة. نجي هنا ingredients، ingredients، ingredients المكونات، المكونات اللي راح نستخدمها حتى نطبخ البيتزا أو easy flat bread pizza، easy flat bread pizza. Ingredients المكونات. هذا أول مكون، ده تلاحظ هنا من عندك أنت يعني نقطة، هاي هنا معناها هذا مكون. Flat breads، flat breads half or one for each person، half or one for each person. Flat breads يعني خبز مسطح، half or نصف أو one واحدة، for each person لكل شخص. يعني أنت قبل لا تحضر البيتزا تسألهم، تقول لهم جوعانين كلش مثلا حتى أسوي لكم خبزة كاملة أو أسوي لكم نص؟ حتى تحسب عددهم، إذا كانوا ثمانية سوي، إذا يريدون خبزة كاملة one for each person، إذا وحدة كاملة ايش قد تسوي؟ ثمانية، وإذا رادوا نص تسوي أربعة. Half or one for each person، نصف أو واحدة لكل person شخص. Grated cheese، grated cheese، cheese الجبن، و grated مبروش، الجبنة المبروشة أو الجبن المبروش. Peeled and sliced onions، peeled and sliced onions. Onions بصل، شبيه؟ Peeled مقشر، and sliced ومقطع. بصل peeled مقشر، and sliced ومقطع، مقطعين البصل ومقشرين طبعا، اول ما نقشره وبعدين اول مرة peeled وبعدين sliced. Peeled and sliced onions، sliced tomatoes، sliced tomatoes طماطة أو شرائح الطماطة أو طماطة مقطعة، شرائح الطماطة أو طماطة مقطعة. Green or black olives، green or black olives. Olives معناه زيتون، زيتون أخضر أو أسود. Green or black olives، زيتون أخضر أو أسود. Oil معناه قلنا زيت، oil معناه زيت. هذه بالنسبة للمكونات. If you like you can add، if you like you can add، if you like إذا، if معناها إذا، أداة شرط، you like أنت أحببت أو رغبت أو تحب، إذا أنت تحب، you can add أنت تستطيع أن تضيف. هاي أشياء عندك ثلاثة: pepper، garlic، herbs. Pepper، pepper الفلفل، pepper، garlic الثوم، herbs الكرفس، الكرفس أو الكرفس يسمونه، يعني هذا أو أعشاب، هنا معناه كرفس. Herbs، pepper، garlic، herbs، pepper، garlic، herbs. Pepper فلفل، garlic ثوم مثل ما واضح بالصورة العفو، و herbs معناه الكرفس. هاي بالنسبة للمكونات، هذه مكونات البيتزا. هسه عندنا هنا listen to the instructions، listen to the instructions. Listen معناها أصغي، to the instructions للتعليمات، يعني عندنا هنا تلاحظ تعليمات، وأيضا تلاحظ عندنا track، هذا ال track يا track 74 صفحة 74. أيضا راح أسمعك، نسمع سوا التسجيل الصوتي الخاص بهذا الدرس. العفو، الرجاء الاستماع إلى القراءة والتلفظ. Track 74. Listen to the instructions. Instructions. 1. Brush the flatbread with oil. Bake in the oven for 3 to 5 minutes. 2. Take the flatbread out of the oven. 3. Grate the cheese. 4. Spread the grated cheese on the flatbread. 5. Peel and slice the onions thinly. 6. Wash the tomatoes, slice them thinly and put them on top of the cheese. 7. Cut some green or black olives in half and put them on top of the cheese and tomatoes. 8. If you like, you can add A. Some peeled and sliced garlic, B. Some pepper, C. Some fresh herbs. 9. Put the flatbread back in the oven for another 3 to 5 minutes. Watch it carefully. When it gets gold brown, remove it from the oven immediately. 10. Serve to your family and friends. Enjoy your flatbread pizza. هسه انتهى التسجيل الصوتي، راح أوضح لك، الرجاء الانتباه. Listen to the instructions. Listen to the instructions. Listen قلنا معناها أصغي، to the instructions إلى التعليمات. هاي التعليمات يعني انطانا المكونات، وهسه التعليمات شلون راح يعني نشتغل البيتزا، شلون راح نعمل البيتزا. Instructions، instructions التعليمات. دا تلاحظ هنا 10 تعليمات، وعندنا هنا دا تلاحظ هاي الأفعال اللي احنا هسه من خلال التسجيل الصوتي سوينا خليناها بهاي الفراغات. راح اقرا لك اياها هنا بالبداية: wash، wash، serve، serve، cut، cut، spread، spread، add، add، peel، peel، bake، bake،. Great, great. كلهن احنا ماخذينهن، بس عندنا هنا serve. Serve معناها خدمة، هنا معناها يقدم، و cut معناها يقطع، مو يقطع، يقطع. وما أتصور بعد عندنا كلمة، الباقي الأفعال كلها احنا ماخذيها. هسه نجي number 1. Brush the flat bread with oil. Brush the flat bread with oil. Bake in the oven for 3 to 5 minutes. Bake in the oven for 3 to 5 minutes. Brush, brush, brush ماخذيها معناها فرش، فرش. The flat bread أو أفرش، يعني نفرش قطعة الخبز المسطحة، لأن دائما تكون عجينة فنفرشها فرش. Brush معناها أفرش. The flat bread قطعة الخبز شنو؟ المسطحة. With oil بمن؟ بالزيت. Bake in the oven أخبز، in the oven في المخبز، for لمدة 3 to 5 minutes لمدة 3 إلى 5 دقائق. 2. Take the flat bread out of the oven. Take the flat bread out of the oven. Take قلنا معناها أخذ أو خذ، هنا وياها ال out معناها أخرجها. Take the flat bread out أخرجها على اليمن، على ال flat bread اللي هو الخبز المسطح، of the oven من الفرن، بعد ما خليناها من 3 إلى 5 دقائق. طبعا باوع لها نشوفها احنا تحتاج 3 أو تحتاج إلى 5 دقائق. أخرجها، قلنا take لأنه أكو out، take معناها خذ أو يأخذ، هنا لأنه out معناها أخرجها. The flat bread الخبز المسطح، of the oven من الفرن. Number 3. The cheese, the cheese, the cheese الجبن. شو يقول لنا هنا؟ Grated the cheese. Grated the cheese. دائما احنا ال cheese شو نسوي له؟ يعني نخليه spread، peel، wash، دائما نخلي له grate. Grate معناها يبرش او ابرش. Grate the cheese. Grate the cheese. Grate the cheese ابرش الجبن. دائما نستخدم ويا الجبن هنا دائما grate. Number 4. The grated cheese on the flat bread. The grated cheese on the flat bread. خلينا هنا شنو؟ Spread the grated cheese on the flat bread. Spread معناها ادهن. The grated cheese الجبن المبروش، on the flat bread فوق الخبز المسطح. ايش صارت؟ صارت ادهن الجبن المفروش فوق الخبز المسطح. Spread the grated cheese on the flat bread. Number 5. And slice the onions thinly. And slice the onions thinly. And slice قلنا وقطع، the onions البصل، thinly قلنا إلى رقائق، رقائق أو إحنا يعني شلون نقول نسويها رفيعة، رفيع، يعني البصل يكون رفيع. ايش خلينا هنا؟ Peel. أول مرة لازم شو نسوي؟ قلنا peel معناها نقشر، لازم نقشر البصل وبعدين نقطعه. Peel and slice the onions thinly. Peel and slice the onions thinly يعني قشر و slice قطع، the onions البصل، thinly إلى رقائق، رقائق رفيعة. Number 6. The tomatoes. هنا شنو؟ دائما احنا قبل لا هذا نغسل الطماطة. Wash the tomatoes, wash the tomatoes, slice them thinly and put them on top of cheese. Slice them thinly and put them on top of the cheese. Slice قطع، them قطعهن من الطماطم، thinly قلنا إلى رقائق، إلى رقائق أو يعني قلنا تكون رفيعة. الطماطة هنا تكون رفيعة، شلون البصل هنا thinly، أيضا onions thinly، أيضا tomatoes thinly. And put وضع، them وضعهن على الطماطة، on top of the cheese في قمة أو يعني على رأس أو فوق the cheese الجبن. Number 7. Some green or black olives in the half and put them on top of the cheese and tomatoes. هنا خلينا cut. Cut بمعنى اقطع، مو يقطع. Slice يقطع، يعني يقطع إلى أكثر من. هنا شو بقى؟ Cut some green or black olives in half إلى النصف، يعني تقطع الزيتون الأسود والأخضر إلى النصف، تقطعه بالنص، يعني cut معناها أقطع. Some green or black olives بعض الزيتون الأخضر والأسود، in half إلى النصف، يعني تقطعها بالنص الزيتونة، and put them on the top of the cheese and tomatoes. و put ضع، them ضعهن، أيضا نفس ذيك، on top of cheese على قمة أو فوق الجبن، and tomatoes والطماطة، لأن هنا صارت عندنا طماطة، أول مرة cheese والنوب طماطة، وبعدين هسه صار فوقهن ال olives الزيتون. دا تلاحظ هسه قبل لا ننتقل للنقطة الثامنة، هنا ذني number 3 و 4 و 5 6 7، ايش خلينا هنا؟ خلينا الحرف كبير، الفعل بحرف كبير great، لأنه بالبداية، ال S بالبداية، ال P بالبداية. شوفها ايش خليناها؟ Capital letter, capital letter. تلاحظها؟ Wash هاي W بالبداية وهذا ال C بالبداية، شنو؟ Capital، يعني بالبداية. هاي الأفعال هنا بداية الجملة كتبناها بال capital letter، بالحرف الكبير. 8. If you like, you can, if you like, you can add some peeled and sliced garlic, some peeled and sliced garlic. B, some pepper, B, some pepper. C, some fresh herbs, C, some fresh herbs. If you like إذا أنت تحب أو ترغب، you can add أنت تستطيع، add أن تضيف، شو تضيف؟ Some peeled and sliced garlic. Some peeled بعض ال شنو؟ Peeled and sliced garlic. Garlic شنو قلنا؟ ثوم. ثوم peeled مقشر، and sliced ومقطع. ممكن أن some peeled and sliced garlic بعض الثوم المقشر peeled والمقطع. Some pepper, some pepper بعض الفلفل. Some fresh herbs قلنا بعض الكرفس أو حتى معنى لها خضروات أيضا الطازجة. Fresh طازج، fresh طازج. بعض قلنا الكرفس الطازج أو بعض الخضروات الطازجة. Put the flat 9 طبعا رقم 9. Put the flat bread back in the oven for another 3 to 5 minutes. Put the flatbread back in the oven for another 3 to 5 minutes. Put ضع the flatbread back in the oven. Put معناها ضع. ايش راح توضع؟ Flatbread back. Back معناها يعني ترجعها، لان هي كانت بالبدايه وين؟ بال oven، ترجعها. Flatbread الخبز المسطح، ضع او ارجع الخبز المسطح in the oven الى الفرن for another مرة أخرى 3 to 5 minutes، يعني ترجعه مرة ثانية. شلون بالبداية كان الخبز خبزناه هنا bake in the oven for 3 to 5 minutes. أيضا بعد ما خليت هاي المكونات كلها راح ترجعها، قلنا put the flatbread back in the oven for another 3 to 5 minutes. Watch it carefully. Watch it carefully. Watch it carefully. Watch it راقبها. من هي؟ البيتزا، يعني مو تخليها تعيفها وتروح، لا. Watch it راقبها، carefully بعناية، راقبها بعناية. When it gets gold brown, when it gets gold brown, remove it from the oven immediately. When it gets gold brown, when عندما، it gets هي تتحول، هي تصير gold يعني لونها يصير ذهبي، brown أو بني. ظل تراقبها. When it gets عندما هي يعني تتحول أو تصير أو تصبح شنو؟ Gold ذهبية، لونها ذهبي يعني يكون، brown أو بني. Remove it أخرجها، remove it from the oven immediately أخرجها من the oven الفرن، immediately, immediately بسرعة، immediately بسرعة. Number 10, serve. هنا شوف، هنا خلينا serve to، راح اقرا لك اياها. Number 10, serve to your family and friends. Serve to your family and friends. Enjoy your flatbread pizza. Enjoy your flatbread pizza. Serve قدمها، serve قدمها. Serve معناها خدمة، هنا معناها قدمها. Serve to your family إلى عائلتك، and friends وأصدقائك. Enjoy استمتع، your flatbread pizza استمتع بالبيتزا، بيتزا الخبز المسطح، استمتع بطبق البيتزا. Enjoy your flat bread pizza. فضلا وليس أمرا، لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. إذا كان لديك أي سؤال اكتب السؤال في التعليقات. انتهى درسنا لهذا اليوم، وإلى درس آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.